Ksiądz Jan Twardowski, wielkanocny pacierz. Nie umiem być srebrnym aniołem, ni gorejącym krzakiem. Tyle zmartwychwstań już przeszło, a serce mam byle jakie. Tyle procesji z dzwonami, tyleż już alleluja, a moja świętość dziurawa na ćwiartce włoska się buja. Wiatr gra mi na kościach mych psalmy, jak na koślawej fujarce. Żeby choć papież spojrzał na mnie przez białe swe palce. Żeby choć Matka Boska przez chmur zabite wciąż deski uśmiech mi swój zesłała, jak ptaszka we mgle niebieskiej. I wiem, gdy łzę swoją trzymam, jak złoty kamyk z procy, zrozumie mnie mały baranek z najcichszej wielkiej nocy. Pyszczek położy na ręku, sumienia wywróci podszewkę, serca mego ocali. Krzysztof Kamil Baczyński, Chrystus. Przejść długim płaczem zapomnianych ścieżek, przez puste, krwawe wydmy słów i szorstkich spotkań, spłynąć wykwitem płatków zmiodniałych na wiosnę jak cisza biała, gęsta, miękką wonią słodka. Przejść. Gromnicami drzew odprawić święta, krzyżami wonnych dni zasadzić puste drogi, o łukach nieba, brudnych przechodniach pamiętać, być przyjacielem smutnych i najcichszym Bogiem i siać niepokój sumień w oczy, brudne szyby na pośmiewisko i na kłamstwa wieków, przez drogi cierpkie, dalekie i gorzkie. Po coś tu do nas przyszedł, Boże, czy człowieku? I w końcu kłamstwem rozcieli przymknięte powieki. Pękł kobalt nieba, szorstkim poszumem błyskawic. Niebo spłynęło szybkim w horyzont odbiegłem, kroplami sinymi mleka ciszę zadławić. Zastygła wolno krew na zwiędłych kartach księgi. Przechodzą bose nogi w pyle, jak co dzień. I kiedy konasz co dnia na krzyżach przydrożnych, minę cię, nieobaczny, zmęczony przechodzień. Julian Tuwim, Chrystusie. Jeszcze się kiedyś rozsmucę, jeszcze do ciebie powrócę, Chrystusie. Jeszcze tak strasznie zapłaczę, że przez łzy ciebie zobaczę, Chrystusie. I taką wielką żałobą będę się żalił przed tobą, Chrystusie, że duch mój przed tobą klęknie i wtedy serce mi pęknie, Chrystusie. Ernest Bryl. Bóg odrzucił ten kamień. Bóg odrzucił ten kamień, jakby nic nie ważył. I wstał tak lekko z grobu, że na twarzach straży nie było widać lęku i zdumienia. Może nie zobaczyli nawet, że się świat odmienia. Bóg z martwych wstał, odwalił groby naszych domów, gdzie tak już dobrze we śnie dusznym było. I nie przepuścił tej nocy nikomu. Spod ciepłych pierzyn wywlekał nas siłą. Bóg z martwych wstał, odwalił groby naszych domów, byśmy stanęli, na światło spojrzeli, byśmy wołaniem wielkim odetchnęli. Leopold Staw, Męka. Pusto, czemu nie przyszedł, kto strudzą i pragnie,
ułamków z 5 chlebów już sprzątnięte kosze. Tknięty bezwładem odszedł. Wziął na bary nosze. Czy dziś Pascha? Oddalcie to płaczące jagnię. Pożywajcie, to moja krew, a to moje ciało. O niemoc znużonemu umrzeć w ciszy, prochu bezsilny. O konanie wśród wrzasków motłochu, kur zapiał, jak głos rani. Gdzie Piotr? Czasu mało. Przebaczam winy łotrom i wszetecznej dziewce. Patrz, zbiry lśniące ostrza wtykają na drzewce. Więc już jam gotów. Wiedźcie mnie. Pobladłeś, Janie? Matko, otrzyj mi czoło. Ścisz się zgrai krzyki. Uczniu mój, rozsypujesz w ucieczce srebrniki. Trzeba, a moc wytrwania słabnie. Ojcze, Panie. Konstanty Ildefons Gałczyński, pieśń paschalna. Nie Kalwaria, nie Golgota, ale chmura szczero złota i wiatr skory. Nie noc i cierń, ale słońce i blaski się wplatające w kędziory. Na tej szczero złotej chmurze fruniesz, zwycięski ku górze, sprawca zachwytów. Śni marszczona wiatrem szata, a z szaty na Polskę spada woń jacyntów. Za te cuda oczywiste, jakże ja cię uczę, Chryste, wierszem chyba, lecz patrząc na twoją chwalę stanonem i oniemiałem jak ryba. Trudno ziemskim inkaustem sprawy opisać przepastne. Wiatr i złoto. Chyba tylko oczy zadrzeć, zasłuchać się, zapatrzyć w szum odlotu. Spójrzcie nad wieżą Radzką, spójrzcie. Jak cacko leci. Wirują złociste kole, zieleń gra, purpura wola. Resurrexit. Krzysztof Kamil Baczyński, nim zamilkną dzwony. Jeszcze dzisiaj biją dzwony. Płacz żałosny, płacz strwożony, męka pańska coraz bliżej, oczy syna coraz wyżej wypatrują ojca. Jeszcze dzisiaj dzwony płaczą z żalem gorzkim i rozpaczą, wkrótce siądą do wieczerzy. Jeden nie zmówi pacierzy, tylko zdradzi. Jeszcze dzisiaj mówią dzwony, jak zostanie upodlony Bóg w ciele człowieka, jaka kaźń i śmierć go czeka, nim duchem powstanie. Jutro zamilkną już dzwony, świat zostanie pogrążony w głuchej ciszy i żałobie. Staną warty przy grobie i wnet zasną. Znów obudzą ich dzwony, śpiew radosny, śpiew natchniony, odkupieniem win śmiertelnych, zatrzaśnięciem wrót piekielnych, powrotem do Ojca. Nim zamilkną, coraz ciszej biją dzwony, coraz słabiej biją ludzkie serca. Karol Wojtyła, Wigilia Wielkanocna 1966. Jest taka noc, gdy czuwając przy Twoim grobie, najbardziej jesteśmy Kościołem. Jest to noc walki, jaką toczy w nas rozpacz
z nadzieją. Ta walka wciąż się nakłada na wszystkie walki dziejów. Napełnia je wszystkie w głąb. Wszystkie one, czy tracą swój sens, czy go wtedy właśnie zyskują. Tej nocy obrzęd ziemi dosięga swego początku. Tysiąc lat jest jak jedna noc. Noc czuwania przy twoim grobie. Jan Lechoń, Wielkanoc. Droga. Wierzba sadzona wśród zielonej łąki, na której pierwsze jaskry żółcieją i mlecze. Pośród wierzb po kamieniach wąska struga ciecze, a pod niebem wysoko śpiewają skowronki. Wśród tej wilgotnej od porannej rosy droga, którą co święto szli ludzie ze śpiewką. Idzie sobie Pan Jezus, współnagi i bosy, z wielkanocną w przebitej dłoni chorągiewką. Naprzeciw idzie chłopka. Ma kosy złociste, łowicka jej spódniczka i piękna zapaska. Poznała Zbawiciela ze świętego obrazka. Upadła na kolana i krzyknęła: Chryste! Bije głową o ziemię serdeczną rozpaczą, a Chrystus się pochylił nad klęczącym ciałem i rzeknie: Powiedz ludziom, niech więcej nie płaczą. Dwa dni leżałem w grobie i dziś zmartwychwstałem. Roman Brandstetter. Wyznanie Szymona z Cyreny. Nie z własnej woli dźwigałem twój krzyż, Panie. Kazali. Wracałem z pola do domu po ciężkiej pracy i byłem zmęczony. Gdy szedłem u podnóża Golgoty i ciebie, padającego pod ciężarem krzyża, chciałem cię ominąć. Nie lubię takiego widowiska. Ale centurion chwycił mnie za ramię i krzyknął: Ponieś ten krzyż! Cóż miałem robić? Musiałem. Kazali. Apostrofa do świętej Weroniki. Weroniko, która nigdy nie istniałaś, ale powinnaś istnieć. Weroniko, ocierająca chustą skrwawione czoło Pana, patronko wszystkiego, co nie było, ale co powinno być, co się nie stało, ale co powinno się stać. Ucieleśnij się w naszych dziejach, służebna niewiasto, miłosierna wyobraźni ludzka, ocierająca chustą czoło samotnego Boga. Hymn o całunie turyńskim. Jak zgłębić tajemnicę tego całunia? Tajemnicę ciosu zadanego kijem przez policzki na odlew. Tajemnicę złamanego nosa. Tajemnicę krwi stężałej w kątach warg. Włosów wyrwanych z brody. Rozciętej brwi. Przebitych rąk i nóg. I boku. Jak zgłębić ten dramat utrwalony na płótnie, na tkaninie zwiniętej i porzuconej w pośpiechu na ziemi? Czyje ręce ciebie utkały? Na jakich krosnach ciebie utkały? Na jakim targu ciebie sprzedano i jaki kupiec cię sprzedał? I ile denarów zażądał za ciebie?
tkanino wieczności. Pośmiertna szato Boga. Ukrzyżowanie. A on śpiewał. O córki jerozolimskie, córki świątyni, która stała się domem bankowym i ołtarzem kłamstwa, nie płaczcie nade mną, śniadę niewiasty jerozolimskiej. Ale płaczcie nad sobą i nad waszymi synami. Przyjdzie dzień, gdy będziecie błogosławić wszelką niepłodność i chwalić pustkę waszego owocu i posuchę waszych piersi. I będziecie modlić się do gór i do pagórków o łaskę śmierci pod pękającymi skałami. Skoro cierpi figowiec zielony, figowiec kwitnący, jak bardzo cierpieć będzie figowiec uschnięty, figowiec żałości. Stabat Mater. O Matko Boga, o Matko stojąca może w tym miejscu, gdzie ja teraz stoję, wpatrzona w żółte ciało swego Syna, w owoc żywota i świętą gromnicę na krzyż przybitą. Zwolna wosk topnieje i coraz mniejszy staje się płomykiem. Pełga jak motyl, złożywszy skrzydła jak do modlitwy, gaśnie wśród ciemności, które Bóg dobył jak szpadę z jaszczura z samego środka słonecznego dnia. O, zakryj oczy i nie patrz na dramat kowalu siedmiu mieczów, które matka w sercu poczuła, gdy jej syn, zdążając jak błyskawica po piorunochronie krzyża, wstąpił w sad oliwny raju i wszystkim ludziom udowodnił, że Bóg potrafi jak człowiek umierać. Konstanty Ildefons Gałczyński. Dzieci na Wielkanoc. Dzieci na Wielkanoc są inne niż zazwyczaj. W dzieciach na Wielkanoc jest moc tajemnicza. Dzieci na Wielkanoc wstają bardzo rano i pytają, dlaczego dzwony tak głośno krzyczą? Dzieci na Wielkanoc mają czerwone usta. Czerwonymi ustami lotą różne głupstwa. Czy strażak śpi na wieży, czy słońce to jest księżyc i dlaczego hiacynty zaglądają w lustra? Ty, dzieciom na Wielkanoc, odpuść wszystkie winy. Że rozlały atrament, że zbiły słoiki. Gdy tak smacznie śpią nocą, nie dziw się, że we dnie psocą, że wciąż w ruchu są, jak małe listeczki brzeziny. Ty także byłeś mały. To historia dawna, powiadasz. Ja rozumiem. Dzisiaj nosisz krawat, parasol i notesik, ale... Gdyś jest wśród dzieci, czy nie jesteś znów dzieckiem? Powiedz, czy nieprawda? Widzisz, ten świat jest wciąż niedoskonały. Jednym ciągle zbyt groźny, innym wciąż zbyt mały. Ale wiedz, ciemne drogi, troski, trudy i trwogi, że dzieci, zawsze dzieci w nim opromieniały. I jeszcze jedno cierpkie słówko jego mości – podrzucę na odchodnym, z sympatii, z miłości, że gdy dzieciom, mój panie, zechcesz kropnąć kazanie, zaczynaj od kazania do własnych słabości. Jan Twardowski, Baranku Wielkanocny. Baranku Wielkanocny, coś wybiegł z rozpaczy, z paskudnego kąta, z tego, co po ludzku się nie udało. Prawda, że trzeba stać się bezradnym, by nie logiczne się stało. Baranku Wielkanocny, coś wybiegł czysty z popiołu. Prawda, że trzeba dostać pałą, by wierzyć znów.